Sikil guling di bocah. Oh. Coba sekelas cicing-cicing, besuk kai siapa? Lah, Bang Batis. Lah, Bang Batis. Minum banyak ya, resem dia. Lah, sing. Lima, Mbak. Lima ya lima, aku kan mesti ngumbah bayar. Lima. Tangan, tangan, tangan. Oh, wajib, wajib. Cuci tangan. Cuci tangan. Iya. Wajib cokor ada di situ. Iya, vaksin iya, iya kasih 50 rumah, habis 10 sih. Ngora, ngora. Dua tuh munyin biar nih, biar banyak mati. Mesti rumah kaki curah sholat, asal. Nggih. Yang pakai dah. Ada yang wudu. Ya. Udah, udah. Nih. Ya, ya. Niki angin wajib tangan. Niki angin aja. Woi. Oh, gitu. Woi. Konsep. Kadang, kadang nih, kalau latihan polo kan. Hah? Nah, woi, Pak latihan dia. Sing mati, mana ya? Ini kumpir mati, yo. Sama ya, Bang. Oh, kumpir mana mati, yo? Apa? Oh, mau mati. Au, au. Oke, Kang. Tekan. Oh, nah. Oh, nah. Nah, Bang, boleh tolong menyampaikan sesuatu isi hati ya. Hati, Bang. Isin genah ya, jani. Oke, Bang. Kapan kula ngidang komunikasi? Oke, oke, orang. Isin genah ya. Kene munyine. Hai guys, bentar lagi aku mau ring Cintia. Kita munyine. Biar ang mumpung rame, mingguan ang mati. Oh, bahasa aja. Mingguan aku akan mati, itu bahasa. Kan jangan semua orang tuh. Kumpul apa? Kalau ngelah sesapan. Sesapan ne pang ngidang ne siapa ne yen sakit, ya mati. Iya. Yang nyangkep kena madan yadnya, iya. Bang sida dadi manusa pekik. Oh, manusa pekik, ya. Pang ngidang dilegan, ya urip ngidang sakit mati, yen nyangkep kena madan yadnya, bang sida hidup, hidup ngidang pang dadi manusa. Oh, pang dados manusa. Pemalikin siapa? Oh. Iya, iya, iya. Oh. Lah, kalau sesapan. Eh? Oh, mantrong iki, eh. Mantrong khusus siap. Sing ikut nih. Mantrong khusus. Halo, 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 Gusti, halo. Pun op, pun op, pun. Jangan mana aja. Baik, demikianlah pertandingan sepak bola melawan Brasil. Ya. Ya, karena sekarang ini banyak fenomena-fenomena yang aneh. Ya. Seperti Mang Eno. Woi. Bungunya menyalitek. Ya, karena begitulah sekarang fenomena kejadian yang aneh. Ayo. Aduh, Mang, juren ci, Mang, juren ci, Mang. Alon-alon, alon-alon. Ya, kita pemenang tarik tambang. Tarik tambang. bungut, eh. Terusan mah rencang-rencang Paduka Betara. Anugrahan Paduka Betara Hyang Hyang Wisnu. Terus mangkin datang ing sini. Panada, panginum saja ini. Karaning segar ini. Aturi rencang-rencang Paduka Betara. Enak, enak, begitu nadah saja ini. Oh, segitu nadah saja ini. Enak begitu pamulih. Pamulih kita maring anak utara itu. Sangkala ireng kuingan. Waduh, orang tuh. Oh, segitu nadah nginum saja ini. Kalau sampun puput juga. Ora cuma. Bisa boleh hasil ini. Oh, ini tangan gede. Yang gede. Yang boleh, si belap-belap. Banyak, banyak. Terus kita nadah saja di anak kita pamulih. Pamulih kita maring anang kedatuan. Atingal sederayu maring anang manusan ira maring anang jagat sang. Mugi sida. Kalaning nyawali makadi mangkin. Sida puput yadnyan Paduka Betara. Mugi-mugi sada. Labda karya, sida karya yadnyan. Nah, nah, jani begini. Menah-menah, majalan. Cara siap busan tuh, Mang. Menah-menah, Mang Eko majalan. Apa katanya? Lembu. Pakulun Paduka Betara maring madyaning désa. Pakulun Paduka Betara Bapa Gasa, kulun Paduka Betara sedang ibu. Parama suka. Rencang-rencang. Sangkala manca warna. Enak, enak saja. Enak saja, enak. Pamulih. Pamulih kita maring kanang kedatuan. Tinggal saudara yang maring. Oh, pakulun Paduka Betara Sang Anggapati. Rajapati, Banaspati, kedekeni Banaspati Raja. Pakulun Paduka Betara Murah Tangkang. Pinaka catur sanak. Kala kaya. marikanang kahyangan. Pamit Paduka Betara marikanang kahyangan alas. Sambet rasa. Nepukin siap mepapa. Basangé senep saja. Nah. Ngijang sama ideng utah. Coba kita utah. Oh. Itu minum ini utah ini, jadi ayo. Apa minum cik itu? Cik mangkat siapé mengeling aku menangis. Nah. Apapun minuman, apapun makanannya, minumnya tetap Teh Botol Sosro. Apa, apa orang yang mau Sosro? Ya. Derek, icen mau nabi. Ya. Ah. Kamu lahir, Cik? Cuma nih. Kita sebagai manusia harus saling membagi. Apa? Kamu? Kita ulatnya. Ya, apa? Pakai apa, Derek? Eh, banyak timbulnya, deh. Tapi, eh, sing nak gitu. Saya makasih, nggak mau orang makasih. Menghormati sesama manusia. Nggak perlu hormat, nggak biasa aja di rumah. Umah Lima. Umah Lima. Pangkedas. Pangkedas. Ajang. Nggih. Ya. Bangkiang Weda. Apa lagi? Bangkiang Weda ulah tupak ayo. Mang, Mang, Mang. Cek tadi dia lagi. Sing nyap sing nyejaknya nyerot. Nah. Atau kamu tuh yang nyok anu tuh. Kamu jadi anu gimana ya? Dir. Ya. Hah? Ya, tuh. Bangkiang Weda pinaka sananing buku ketunas kaping. Dadi kéné kadi rasa ajangané lungsur. Kadi rasa ring rahing pinaka ayam. Wih, bener apa iki? Tuada pinaka bangkén ya siap. Wih. Pada tulang belulang manusia. Nggih. Aku tulang-tulang jelema ini. Wisi-wisi ana. Deh. Ya. Para kala sida éling kapining raga. Nggih, nggih, apa niki? Dong to pinaka sisian-sisian yunine Karang Watu. Nih, tuh kan bener. Sisian ini Karang Watu nang liak itu. Yo, mara ngisinin pinaka cetik. Nih, wisio, wisio nih. Saja mula kala seduk basang. Nggih. Dong dadi kawisayani kadi rasa liaking liak Krista puingan itu. Yén itu mau éli-éwa ndak masuk suasana liak. Liak ji keter ji danua di jaman sesabuan liak buka keter. Liak ji tuang ali. Bani minta ning anak buka kula uli diajaman. Wéh. Wéh. No, éwa bani ngejang cetek di ongos aja nangé di ongos iyé né. No, éwa. Halo. Pak boleh kita maling kurut ya? Ya boleh, éwa. Alih ulun éwa nyih, boleh naik dah, eh. Sepalan aja nih, ada kulun nyih kelajak kulun. Oh, guru orang main. Murah lah yang cepat al sing mundur. Mirip kita dan purun sapa sira murah cepat. Mirip sing nawang nyén ada di Jawane Gusti Murah Cepat. Kula pinaka putra ring Hyang Hyang Wickrama. Sing Yo jegadi wisyu, kadi rasa pusaka, sedodone matah pegaen pande, sing sida lakar makut ing Murah Cepat. Né, okan Ida Hyang Batara Brahma, teteh maruh manusa kadi rasa pusaka pegaen pande sing sida matiang anak kebelah. Wah, né mula saja liak pangété. Iya, oh, ya, Dir. Ya. Ah, jalan jadi. Lari ujung balik kanan Wisman, ya, di Warakalang, wah. Ini, oh, lari. Jangan, ya, jangan, ya. Alih kau. Nih. Iya, man pengliakan gitu. Ya. Anu katon maring iku, ah. Ada punyan kayu gedé. Ring soring apa né matan iya iwalu kuwi. Di betén punyan kayu mih, apa né? Ini rasa cicing ngulun-ngulun. Cicing kadi rasa kraung-kraung tengahing ratri atas. Sambil nyilap-nyilap tulang-tulang manusia. Tulang-tulang jelema liu lantaran plek-plek betén punyan kayu gedé. Mirip né suba panjak-panjak pula. Nah. Ané uli di obah Gusti, ané tan sida mawali balik ka jagat. Ané sing ngidang ka obah Gusti, né panjak-panjak mati. Nah, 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 ring mati ané kadu. Boleh tu. Adi rasa basang limpu ati pas lipet. Ditu di bangsing-bangsing punyan kayu. Di punyan kayu di akah-akah né jeg basang-basang wayah kan liu. Wah. Ayo, wala tetuno dia ya, lu. Iya. Taling ada buku ya. Ya, tumuju, padahal kan ini karawat. Iya, anggota kita tahu. Aduh, keto, keto.